Сүрүн судьуйа уонна стартка турар судьуйа аттара кинилэртэн диэн буоллаҕына 5 мүнүүтэ тохтотуллуута суох холбонор. Урукку сылларгаттан бүтэһик ат киириититтэн 5 мүнүүтэ ааҕыллар индиан быраабылалар бааллар да, ол гынан баран кэлиҥҥи сылга ол өйдөтүү үлэтэ ыытыллан, билигин барыта лоп-бааччы кэмигэр ыытыллар. Аттар бары старт боксаҕа киирдилэр. Аттар түстүлэр! Спартак Иннокентьевич Еремеев 65 сааһын өрөгөйдөөхтүк бэлиэтиир күнүгэр тупсарыллыбыт саха боруодаларын илин кэлин түсүүтүгэр инники күөҥҥэ таҕыста Дьокуускай дьоһун сүүрүгэ Кынат! Кынаты ыраах ыыппакка Альфа Кискэ, үһүскэ Хабиб, төрдүскэ Уйгура, бэһискэ Дьэ, бэһискэннэ күүстээх баарсы буолар. Билигин эргиир аҥара кэлиилэригэр көрүөхпүт. Төһө хайдах тутуурдаах баран иһэллэрин, кынат оттон кэлиҥҥи иһэллэргэ бу түрктэргэ олох тойон диэтэххэ киһи сыыстарбат. Кини быйылгы олоххо ыһыаҕар эмиэ олох тэҥнээҕин булбатаҕа. Олус улахан хаппаастаах кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Эргиир аҥара түмүктээһинигэр инники күөҥҥэ баран испитин курдук Гаврил Стручков сүүрдээччилээх Федор Охлопков тренердаах Кынат инники баран иһэр. Эргиир аҥаран кэллэр 5 секундынан түмүктээтилэр. Иккискэ тахсыбыт Хабиб, үһүскэ Альфа, төрдүскэ Уйгура, бэһискэ Мисси, алтыска Рыжик, сэттискэ Туйгун дьэ доҕоттоор, нөҥүө устаҕа эмиэттэн дерби бирииһигэр курдук улахан баһарсыы буолара күүтүллэр. Инники күөҥҥэһээччилэрбит төрдүө буола утарылаһааччылартан добуочча ыраахтайдылар. Онтон мантан көрөрбүтүнэн кынат иккис миэстэҕэ иһэр Хабибтан тэйбитин дьэ үһүө буоланнар күүскэ кэрдэн киирдилэр. Иккиэ буоланнар Уйгура Хабиб кииртэлииллэр. Альфа төрдүскэ. Аны ол кэмҥэ Кэннигэр эмиэ улахан уларыйыы буолар. Нөҥүө устаҕа ортолотуутугар инники күөҥҥэ Кынат! Кынат манна көрөрбүтүнэн үс-түөрт уста һырдыктаах уйгуураттан тэйэн биэрэр уонна хас сойдоҕун аайы тэйэр. Кынат инники иккискэ Уйгуура Хабиб! Хабибы күүскэ таһыйар Станислав Скрябин уонна Уйгуура диэккэ чугаһатыан баҕарталыыр. Төрдүскэ испит Альфаны Туйгун ситэн кииртэлиир. Туйгуну кытары Мисси. Туйгуну кытары Мисси дьэ кииртэлииллэр. Төрдүс миэстэҕэ эмиэ билиистээх. Онон дьоттон олус улахан быһаарсыылаах киирсии. Кынат уонна Уйгура Хабибтан тэйэн биэрэллэр. Оннотон Биэтек түмүктүүр көнөтүөр тахсыыга хайдах эрэ тэҥ эрийсиилээх киирсии буолара күүтүллүөх курдук Кынат Уйгура дуу Гаврил Стручков Константин Иванов Томанна бэрт кыраһырдыктаах диэххэ үс түөрт устаһырдыктаах Кынат инники ол гынан мандя Уйгура кинини күүскэ кэрэтэр. Ол гынан баран, бу сүрдүү кыайыылааҕа уочараттаах кыайыытын ситиһэр Дьокуускай дьон сүүрүгэ Кынат, иккискэ Уйгура, үһүскэ Хабиб, төрдүскэ сытыы киирсии кэнниттэн Александр Львов сүрдээччилээх Мисси, бэһискэ Туйгун, алтыска Альфа, сэттискэ Рыжик кэллилэр. Бу манан Сахабыт сирин 37 дербитигэр анаммыт сүүрдүү күнэ түмүктэнэр. Аныгыс сүүрдүү балаҕан ыйын 6 күнүгэр ыытыллыаҕа Чурапчы улууһугар Ленин Кубога уонна Тамбов Степан Максимович Аржаков аатынан ипподромҥа биһиги Саха сирин судаарыстыбаннаһын күнүгэр балаҕан ыйын 27 күнүгэр көрсүөхпүт доҕоттоор.